Amang Pendeta Torang Simanjuntak, yang hari ini juga memberikan waktu dan dukungan buat pelaksanaan lomba pidato. Dan terima kasih buat Amang Sintua M. Sihotang yang juga mendukung dan memberikan waktu untuk lomba pidato pada hari ini. Tidak lupa juga kami mengucapkan terima kasih buat orang tua kami yang memberikan semangat kepada adik-adik kami untuk mereka supaya semangat mengikuti lomba ini. Dan terima kasih yang sebesar-besarnya juga buat koordinator wilayah yang mendukung acara lomba parheheon ini. Demikian kata sambutan dari kami, Sekolah Minggu HKBP Cikarang Kota. Semangat untuk lomba pidato pada hari ini. Sekali lagi kami mohon tepuk tangan yang meriah untuk kelima peserta lomba pidato bahasa Batak. Nah, adik-adik, bukan hanya peserta pidato ya, semua adik-adik sekolah minggu kami undang untuk berdiri. Silakan berdiri, adik-adik. Orang tua juga bisa kami undang untuk berdiri. Kita mau bernyanyi dari kumpulan lagu Sekolah Minggu dari Terbit Matahari. Coba adik-adik tiru gerakan KKL nanti ya. Oke? Oke, adik-adik. Bikin gerakannya ya. Oke. Ditiru ya. Semangat! Dari terbit matahari sampai pada masuknya, nama Tuhan puji. Bah, dari terbit matahari sampai pada masuk. Semangat yang lomba pidato. Nama Tuhan dipuji. Dua ke kanan. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Dari terbit matahari sampai pada masuk, nama Tuhan dipuji. Sekarang hati yang gembira. Kakak, boleh nggak sekali lagi, Kakak? Hati yang gembira seperti apa? Cemberut kah? Oke. Hati yang gembira, maka semua adik-adik senyum ya. Senyum dong. Hati yang gembira, haha, adalah obat. Seperti obat hati yang senang, tapi semangat, tapi semangat yang patah keringkan tulang. Hati yang gembira, Tuhan senang. Amang, sekali lagi, Amang. Hati yang gembira, haha, adalah obat. Lebih semangat. Seperti obat hati yang senang, tapi semangat yang patah, tapi semangat yang patah keringkan tulang. Hati yang gembira, Tuhan senang. Nah, Kak Lydia, supaya adik-adik kita ini semangat, kita nyanyi dulu, Mari Kawan Semua. Iya, supaya mereka semangat. Oke. Mari kawan semua, rame-rame bikin senang hati yang sedang sedih. Sambil tepuk tangan, kaki dihentakkan, kau mulai tertawa. Oke, ketawa kecil-kecil, tertawa besar, hahaha. puji Tuhan. Silahkan duduk, adik-adik. Kita akan berdoa, kita siapkan hati dan pikiran kita. Amang Paniroi kita yang akan membuka acara ini dengan doa pembuka. Anak-anak sekolah minggu, mari kita berdoa, lipat tangan dan tutup mata. Tuhan Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua ginjang, puji-pujian mardongan hamauliateon dipasahat nasa rohanami tu adopanmu na badia i, ala dipangkilalahon rohanami do pangaramotionmu dohot asi ni roham di bagasan saminggu on. Dilehon Ho tongtong hahipason di hami saluhutna ruas ni huriam HKBP Cikarang Kota, suang songon i dohot hagogoon. Di bagasan partingkian on ale Tuhan, tongtong do pasahaton nami mauliate tu adopanmu na badia i, ala dipataru Ho hami sian bagas nami be, tarlumobi ma angka ianakhon nami sikola minggu na mangihuthon lomba pidato bahasa Batak di bagasan partingkian on. Tu Ho do tongtong pasahaton nami ulaon nami on ale Tuhan, asa Ho mandongani hami, asa Tondim Tondi Porbadia i ma na mian di tonga-tonga nami, di na mamulai hami sian na mamulai sahat tu na mangujungi. Tarlumobi ma ale Tuhan di anak-anak sikola minggu na dohot mengikuti lomba di bagasan partingkian on, Ho ma na mangalehon torang ni pingkiran, Ho ma na mangalehon semangat di nasida, asa boi mangalehon na terbaik di huriam on marhite-hite lomba pidato bahasa Batak na nipatupa ni angka kakak-kakak sikola minggu di bagasan partingkian on. Martangiang dope hami ale Tuhan Debatanami, i ma tu dewan juri di na laho menilai angka ianakhon nami di bagasan partingkian on. Ho ma na mangalehon nilai terbaik, Ho ma na mangalehon aha na denggan na nipatupa ni nasida, asa mangkorhon na uli na denggan di angka anak-anak sikola minggu. Ale Tuhan Debatanami, nang di angka kegiatan-kegiatan perlombaan di ari-ari angka na mangihut pe ale Tuhan, na so didalanhon hami, na so diulahon hami dope, tongtong do tu Ho pasahaton nami. Lehon ari na tiur, lehon ari na denggan, jala patorang sude angka kakak-kakak sikola minggu di na laho mangulahon, tarlumobi ma PIC di angka perlombaan na naeng siulahonon nami. Tarlumobi ma ale Tuhan di ari marsogot, tongtong do tu Ho pasahaton nami, i ma na patupahon lomba tebak buku ende hami di huriam on. Asa tongtong mardalan dohot denggan ale Tuhan. Ale Tuhan Debatanami, ndang margogo hami saluhutna mangulahon i, anggo so sian Ho na mangalehon angka torang ni pingkiran di hami. Godang do angka hamolon dohot angka na asing na niulahon hami, na so dapot di pingkiran nami, na so boi diulahon hami sian rohanami sandiri. Na pos do rohanami saluhutna ale Tuhan Debatanami, na Ho do na manorangi pingkiran nami, na Ho do na mangalehon angka hatiuron, habisukon tu angka kakak-kakak sikola minggu di na laho mangulahon i. Tarlumobi ma ale Tuhan di saluhut angka anak-anak sikola minggu na dohot di angka perlombaan na naeng dipatupa hami di huriam on, tongtong do tu Ho pasahaton nami saluhutna, asa Ho tongtong mangalehon hasehaton, Ho mangalehon gogo dohot habisukon tu angka anak-anak sikola minggu, boi nasida mangihuthon angka lomba na nipatupa nami di ari-ari angka na mangihut. Martangiang do hami ale Tuhan Debatanami, di saluhut angka ruas ni huriam na adong di HKBP Cikarang Kota on, manang na dia pe angka natuatua nami, ruas ni huriam maringanan, asa tongtong Ho mangalehon hasehaton dohot angka las ni roha. Ale Tuhan Debatanami, na gok dosa do hami di saluhut angka ulaon nami, sesa ma saluhut angka dosa pangalaosion nami, asa unang alani tarambat pasupasu na naeng sipasahatonmu tu hami ganup marsadasada. Jalo ma tangiang nami on marhitehite Jesus Kristus Tuhan nami, asi roham. Amen. Yang berikut kita saksikan kata sambutan dari pendeta kita, Amang Pendeta Torang Simanjuntak. Kak, kenapa kalau pendeta yang maju nggak ada yang tepuk tangan ya? Iya. Berikan tepuk tangannya, Amang Inang dan adik-adik. Aku senang kali kalau ditepuk tanganin. Bisa nanti tambah nilainya. Horas. Horas, Amang. Oke, ini perlombaan yang kedua dalam rangka parheheon sekolah minggu. Antusiasnya anak-anak luar biasa ya. Apalagi bapak-bapak dan mama-mamanya gitu. Karena semua sudah memberangkatkan kontingen atau peserta dari wilayah masing-masing. Jadi, dalam pertandingan lomba pidato bahasa Batak ini, kami percaya anak-anak hebat yang menjadi utusan pasti sudah mempersiapkan dengan baik, ya. Kalau mereka nanti bisa tampil di depan ini, sebenarnya itu sudah melebihi kita. Hape saumurta halak i, hita, ndang boi dope songon i percaya dirinta tingki hita dakdanak. I do kan? Ini luar biasa juga pembelajaran buat mereka, dan doa kita mereka yang tampil ini, saat ini mereka berpidato di gereja, untuk masa depannya nanti kita doakan dia berpidato dalam kenegaraan. Amin. Ya kan? Berpidato di kenegaraan, berpidato dalam kancah internasional, dan semua kesuksesan-kesuksesan, ya. Itu harapan dari gereja. Jadi kalian berlima, lepaskan grogi, lepaskan rasa takut, apapun, percaya diri, gitu, ya. Tampilkan yang terbaik untuk kemuliaan Tuhan. Dan karena ini adalah lima peserta, sudah pasti kalian juara semuanya. Iya kan? Tepuk tanganlah. Iya. Berarti nggak ada yang nggak juara. Karena kita memilih lima terbaik. Berarti kalian ini udah terbaik. Gitu. Tinggal kita nanti mau memilih siapalah terbaik satu urutannya sampai yang kelima. Kalau juara, udah juara kalian, udah pasti kalian nanti dapat piala, gitu. Ya, tinggal piala kalian itu angkanya 1, 2, atau 3, gitu. Tinggal penentuannya itu, ya. Jadi semangatlah, dan kami orang tua di sini H2C, harap-harap cemas untuk bagaimana penampilan kalian di sini, tapi kita doakan kalian bisa semangat. Oke? Tuhan memberkati. Terima kasih, Kakak. Ayo berikan tepuk tangannya. Terima kasih, Amang, untuk kata sambutannya. Nah, selanjutnya adik-adik, kita akan baca bersama ketentuan lomba. Peserta lomba pidato bahasa Batak adalah anak sekolah minggu pada setiap wilayah yang hanya diwakili satu orang setiap wilayah. Setiap peserta wajib menulis atau mengetik teks pidato dan menyerahkan sebanyak dua rangkap kepada dewan juri. Peserta boleh menggunakan hand mic seperti Boleh juga stand mic seperti yang di sini ya. Tadi sudah? Sudah dites masing-masing? Sudah ya. Terus penampilan, penilaian dilakukan berdasarkan penampilan setiap peserta dalam membawakan pidato bahasa Batak dengan tema mengacu kepada Filipi 2. Karena itu, sempurnakanlah sukacitaku dengan ini. Hendaklah kamu sehati sepikir dan dalam satu kasih, satu jiwa, dan satu tujuan. Pengumuman lima juara terbaik pidato bahasa Batak disampaikan pada puncak pesta parheheon pada tanggal 24 April 2022. Keputusan tim juri bersifat mutlak dan tidak dapat diganggu-gugat atau dibatalkan. Jadi, Amang Inang, sama seperti lomba sebelumnya, hasil juri saat ini, nanti ketika sudah direkap, siapa yang dapat nilai terbaik, langsung dikunci sama dewan juri dan diserahkan ke Amang Pendeta. Jadi kami guru sekolah minggu ataupun sintua atau siapapun tidak tahu nanti siapa yang menjadi juara satu. Jadi kita akan mendengarkan nanti pas pesta puncak parheheon kita di tanggal 24 April. Sekarang kita akan masuk ke kriteria penilaian. Yang pertama, kesesuaian tema, judul, dan isi pidato. Adik-adik sudah tahu ya? Terus yang kedua, sistematika pembukaan. Tentu ada kata pembuka, ada isinya atau inti yang kita sampaikan, dan ada kata penutup. Yang ketiga, bahasa yang baik dan benar, penguasaan materi. Yang keempat, vokal, artikulasi, dan intonasi. Jadi adik-adik, cara pegang mic-nya nanti yang benar ya. Semakin jauh mic-nya, suara kita tidak kedengaran, nanti amang juri bingung apa yang kita sampaikan. Jadi mic-nya harus benar-benar dekat ke mulut. Kalau yang begini, terus yang ini juga terserah nanti Abang Iswandi yang akan mengaturkan, adik-adik mau pakai mic yang mana. Bisa? Yang kelima adalah gaya, mimik, dan improvisasi. Jadi adik-adik kami semua, berhubung kalian membuka masker, kelihatan mukanya yang santai, yang tegang. Jadi sarannya santai dan rileks saja, fokus dengan apa yang akan kalian bawakan. Nah, selanjutnya ketepatan waktu maksimal 15 menit. Jadi, apa namanya, bukan berarti nanti lupa, apa ya, mikir gitu, ditungguin terus, enggak, ya. Bisa ya adik-adik ya, dari rumah kakak-kakak sudah yakin kok adik-adik mempersiapkan diri. Sekarang tata tertib kita, peserta yang akan tampil harap menuju ke lantai 1 dan mempersiapkan diri. Jadi, karena kita hanya lima orang, kami rasa duduk di bangku aja. Nanti yang dipanggil langsung maju ke depan. Jadi adik-adik berdiri di sini ya, bukan di bawah, berdiri di atas. Di sini, bisa? Paham ya, yang lima orang ya? Kemudian adik-adik kami boleh melepaskan masker, tetapi semua penonton wajib memakai masker. Nah, amang inang sebagai pendukung, kita bisa memberi tepuk tangan sebelum dan sesudah adik-adik ini menyampaikan pidatonya. Dalam arti, ketika adik-adik itu sudah berdiri di sini, kita beri semangat. Terus sesudah mereka selesai menyampaikan pidato mereka, kita juga kasih semangat. Kemudian, audiens wajib menjaga ketertiban dan keheningan suara. Ketika adik-adik kami, contohnya ada yang lupa, kita jangan mengeluarkan suara-suara, "Aduh, aduh, gimana ya?" Nanti itu yang membuat adik-adik kami semakin down. Takutnya pas lagi baca, bingung di mana, udah sampai di mana ya. Jadi adik-adik kami, ketika kita agak berisik, itu semakin membuat mereka menjadi grogi. Jadi kita tetap tenang saja. Nah, yang terakhir, pengambilan foto atau video diperbolehkan amang inang, tetapi tidak melewati bangku peserta. Jadi, nanti ada kakak sekolah minggu yang bisa membantu untuk memoto lebih dekat, ada Bang Anton juga. Jadi, orang tua bisa memvideo dari belakangnya si Adek Rangga lah ibaratnya. Jadi, jangan sampai melewati batas dari bangku peserta. Demikianlah tata tertib kita, dan kami harap semua kita yang ada di sini dapat memaklumi dan melakukannya dengan baik sehingga acara kita bisa berjalan dengan lancar. Nah, inilah yang kita tunggu-tunggu. Saatnya kita menyaksikan lomba pidato bahasa Batak. Supaya lebih meriah, kita kasih tepuk tangan yang meriah untuk semua peserta lomba pidato. Tapi coba lihat deh, Kak. Ada lima orang nih adik-adik kita yang cantik dan ganteng. Iya. Mukanya tegang-tegang semua ya. Coba senyum dulu adik-adik kami, senyum. Nah, giginya kelihatan. Ih, giginya mana? Jangan tegang. Tadi Amang bilang semua peserta sudah menjadi juara. Tepuk tangan dulu. Hanya ada di lomba pidato. Iya, lomba pidato yang semua pesertanya juara. Iya, benar. Oke. Lomba pidato semua jadi juara. Nah, adik-adik, kita saksikan penampilan adik kita Seril boru Simanullang dari wilayah 9. Megang apa berdiri, sayang? Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Parjolo sahali, hupatandahon ma diringku na margoar Seril boru Manullang sian wilayah 9. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, ala asi dohot pangaramotionna boi hita pajumpang di bagas joro ni Tuhanta on, i ma na mamestahon parheheon sikola minggu sadari on. Na hupasangapi hami amang pandita, paniroi sikola minggu, saluhut guru sikola minggu, nang sude parhalado nami. Dohot na huhaholongi hami angka natoras nami nang angka dongan nami sikola minggu. Di hamu damang dohot dainang, nang songon i angka dongan sikola minggu, songon tema ni hurianta HKBP Nabolon on, taon 2022 on, i ma tahun hasadahon ni roha manang tahun kesehatian, songon na tarsurat ma i di Pilipi 2 ayat 2. Gohi hamu ma halalas ni rohangkon, sada ma parohahon hamu, sada ma haholonganmuna. Saroha, sapingkiran ma hamu. Asa boi hita mencapai kesehatian on, ingkon sada ma rohanta, jala sada ma pingkiranta. Asa gok las ni roha hita di na mamuji Tuhanta. Suang songon i, laho paherbangkon hurianta Cikarang Kota on, nunga 2 taon lobi hita ndang boi ro tu parsaoranta sikola minggu, ala ni na masa di negaranta on, i ma pandemi Covid-19, alai di tingki on, marhite kebijakan di pamarenta, nunga boi be hita rap marsaor di bagas joro ni Tuhanta on, alani lam ringgas ma hita ro tu parsikolamingguan, asa sisada roha jala tamba angka holong ni roha marhite parsaoranta di sikola minggu. Amang, inang, nang songon i donganku sikola minggu, rap mangulahon ma hita tu joloan ni ari on, asa tercapai kesehatian di hita. Tongtong ma amang inang, ditiroi hamu hami ianakkonmuna sikola minggu, asa marhite sikola minggu lam marsangap ma goar ni Tuhanta on. Lumobi ma tu hita saluhutna dakdanak sikola minggu, asa totop ma hita semangat, ala hita do penerus ni angka natorasta be, nang songon i penerus ni hurianta on. Songon i ma jolo hata na jempek na boi hupasahat di tingki on, hurang lobi marpanganju ma hamu natuatua nami. Mauliate. Horas, horas, horas. Luar biasa buat adik kami Seril ya, cantik sekali. Oke. Peserta nomor 4. Ise ma i? Neo Simanjuntak. Pegang mic, pegang atau pegang? Pegang, Bang. Dipegang katanya. Horas ma di hita saluhutna. Na hupasangapi dewan juri, amang pandita, amang inang parhalado, guru sikola minggu, dohot sude dongan sikola minggu, dohot amanta raja, inanta soripada. Mauliate tadok tu Tuhanta Jesus Kristus, na tongtong mangaramoti hita ganup ari. Jala ala asi ni rohana boi tapatumpa acara lomba di ombas on. Hupatandahon ma diriku, margoar Rinero Adakil Simanjuntak, sundut 15, kelas 5 SD, sian wilayah 4. Judul ni pidatoku sadari on i ma Taringot Taon Hasadaon ni Roha. Tahun 2022, Huria na Bolon HKBP manotophon Taon Hasadaon ni Roha manang Tahun Kesehatian. Asa mura antusan, arti ni hasadaon ni roha manang kesehatian, i ma mandok ingkon sada rohanta tu dolok tu toruan. Mansai porlu hian do kesehatian on di sandok kategorial, isarana sikola minggu. Kunci hasadaon ni roha, i ma turuk ni roha. Masipaleanan roha jala ndang adong na pajolo gogo papudi uhum. Ris jala rampak sude rap mangulahon dohot manghobasi molo adong ulaon ni huria. Tarlumobi di hita anak sikola minggu, aha do na boi taulahon di taon hasadaon ni roha on? Sada, tadohoti lomba naung ditontuhon panitia. Artina, disi sada rohanta angka peserta lomba mangakupi panitia. Sipata olo do hita mandohoti lomba, alai sabalikna losok natorasta manaruhon hita marlatih. Adong muse hita dijujui natorasna alai hita manjua. Ndang olo gabe sipardohot lomba. Ndang sada roha goar ni i. Asa dison ma tapatuduhon arti kesehatian anak dohot natorasta. I ma saling mandukung mandohoti lomba na pinatumpa huria. Sada contoh hasil kesehatian. Ala sada roha parhalado, pandita nang panitia pembangunan dohot sude ruas. Hasilna, boi tarida sian lam bidang inganan parmingguon sikola minggu. Ndang sopit be. Alani amang inang, dohot hamu angka dongan, beta hita tarlumobi di hita anak sikola minggu, tasukseshon ma taon kesehatian on marhite. Ndang gaor tingki ibadah sikola minggu, girgir mananginangi kakak guru sikola minggu. Domu tusi, unang lupa hepeng kolekte tapasahat tu huria. Unang dipotong tu jajan. Molo boi do taulahon na hudok di ginjang i sian ganup hita, i ma goarna hasadaon ni roha. Beta, hehe ma hita anak sikola minggu marhite pesta parereon di bagasan kesehatian manang hasadaon ni roha. Songon hata na tuatua ma dohonon. Marluga ma parluga, mangalugahon solu bolon. Mangasi ma pardenggan basa, luhut hita sikola minggu dipasupasu Debata. Songon i ma pidato sian ahu, molo tung adong na hurang tama, marpamuati ma rohamuna, boti ma. Horas. Kita kasih tepuk tangannya, Amang Inang. Nah, untuk peserta selanjutnya, kita akan melihat penampilan dari adik kita, Livia Purba dari wilayah 3. Pegang aja. Enggak apa. Syalom. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Parjolo, mandok mauliate ma hita tu Amanta pardenggan basa i, siala asi dohot holong ni rohana antong, boi dope hita marpungu di tingki on. Hupatandahon ma diringku, goarhu si Livia Veronita boru Purba, kalas 5 sian wilayah 3. Songon pidato na naeng sipasahatonku, i ma taringot tu kesehatian manang sada ni roha. Songon hata na hea tabege, dos ni roha do sibaen na saut. Boi adong jala tupa saluhutna angka na tasangkapi, ala adong do disi sada ni roha. Molo tarimangrimangi hata na saotik i, tung mansai balga hape lapatanna, jala tung mansai uli hape pangkorhonna. Ala ni sada ni roha i do di angka nasa ulaon tarpatupa dohot denggan. Songon na taboto, HKBP mamparsiaphon diri taon 2022 on songon topik taon kesehatian manang sada ni roha. Diarahon do hita na laho mangulahon angka na denggan i, i ma saroha di bagasan Kristus Tuhan i marhitehite angka pambahenanta tu huria i. Umbahen ni i ma di hita saluhutna asa olo hita mangalehon rohanta, tarlumobi ni sada ni rohanta na laho mangulahon angka na denggan di tongatonganta. Suang songon i nang di hurianta HKBP Cikarang Kota on, asa marhitehite angka sada ni rohanta boi tupa visi dohot misi HKBP di bagasan pelayanan. Songon i ma songon pidato na hupasahat, horas ma di hita saluhutna. Tuhan Jesus ma na mandongani. Berikan tepuk tangan yang meriah, Amang Inang. Peserta nomor urut 6, Putri Gultom. Syalom. Horas. Puji Tuhan. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Tuhanta, siala asi dohot holong ni rohana, boi hita marpungu di bagas joro ni Tuhanta, di bagasan hahipason dohot las ni roha. Na huparsangapi hami, amang pandita dohot inang, amang sintua dohot inang sintua, natuatua nami, guru sikola minggu, panitia nang dohot tim juri. Songon judul ni pidato nami, i ma na marjudul Holong Marsihaholongan. Amang inang, nunga marganti soring ro angka na masa na taida di liat portibi on. Nunga godang partontaman, jala ndang adong be harameon. Masa ma na so dung masa, mambaen sai lomos roha. Naeng ma nian tubu di rohanta, laho mangulahon angka na denggan i. holong marsihaholongan, marsiaminaminan, marsitungkoltungkolan tu dolok tu toruan, jala sisada tangiang di las ni roha manang sitaonon. Asa tung jumpang ma hasonangan, tubu ma harameon, tapado ma angka hosom, elat, teal, nang late pe. Rap ma hita sahundulan, jala marsada ni roha laho mambahen angka na denggan. Ro ma tu hita silas ni roha, adong ma harameon. Asa sonang ma hita marpangundian di bagasan Tuhan i. Amen. Mauliate, horas. Oke, kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk Putri Gultom. Nah, amang inang, kita akan menyaksikan peserta terakhir, yaitu dari wilayah 1, Rangga Rajagukguk. Pegang. Pegang apa? Pegang aja. Pegang aja, Amang, gitu. Pegang aja. Oh, pakai ini. Pegang. Pegang, Pak. Tadi dia di catatan di sini dia pegang, Amang. Tadi di catatan di sini dia pegang nih. Pegang lah. Gerun. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Ia goarhu amang inang Rangga Rajagukguk sian wilayah 1. Na huparsangapi amang uluan ni huria HKBP Cikarang Kota, amang pandita Simanjuntak, amang sintua songon paniroi di hami ianakkonmuna sikola minggu. Saluhutna ma amang inang parhalado na adong di huria HKBP Cikarang Kota, suang songon i angka inang guru sikola minggu na adong, inang guru sikola minggu, tarlumobi angka natuatuanami na pungu dison. Tapuji ma Tuhanta pardenggan basa i, jala mauliate tapasahat ala boi do hita di bagasan ahipas on. Boi hita marpungu di bagasan ni joro ni Tuhanta on, i ma na patupahon acara parheheon ni anak sikola minggu HKBP Cikarang Kota di bagasan las ni roha na sian Tuhan i. Ahu songon ianakkonmuna sian wilayah 1, jumolo ahu marsantabi tu hamu saluhutna, songon na didok ni natuatua. Tangan do botoon, ujungna i jarijari marsigajanggajangi, asa 10 jarijari pa-11-hon simanjujung, jongjong ahu dison na naeng pasahat hata. Jongjong ahu dison na naeng pasahat hata, atik adong na hurang manang na lobi, asa marpanganju ma hamu saluhutna. Tangkas ma i parsaoranta di tingki on, tung mansai las roha, tung mansai las do rohanami ianakkonmuna na mangasuhuthon ulaon pesta parheheon di huria na uli on. Di dos ni rohamuna saluhutna natuatuanami, na sisada roha jala sapingkiran hamu saluhutna. Dilehon hamu rohamuna natuatuanami songon na manumpaki jala parsidohot di sangkap hurianta, boi ulaon on mardalan dohot denggan. Anggiat ma antong asi roha ni Tuhanta, boi hami saluhutna ianakkonmuna gabe anak ianakkon na burju tu joloan on. Jala boi hami toguon muna tu dalan na denggan na hinalomohon ni Tuhanta pardenggan basa i, asa dohot gabe ianakhon ni Kristus Jesus jala boi ma tiruonnami sada ni roha dohot sada ni pingkiran muna saluhutna natuatuanami. Asa boi pamajuon huria ni Tuhanta HKBP Cikarang Kota tu joloanon ni ari. Tung masaila situtu do rohanami saluhutna ianakhonmuna di pambahenan dohot panumpakionmuna saluhutna natuatuanami. Boi hami manghilalaon holongmuna na mansai balga tu hami saluhutna ianakhon ni gereja HKBP Cikarang Kota on. Mandok mauliate situtu do hamu tu hamu saluhutna sian nasa ias dohot unduk ni rohanami. Lompok ma antong di hita saluhutna ruas ni HKBP Cikarang Kota, asa songon hata ni Tuhanta na tarsurat di Pilipi 2 ayat 2, i ma na mandokkon: Goi hamu ma halalas ni rohangkon, sada parrohahon hamu, sada ma haholonganmuna, saroha sapingkiran ma hamu. Ala ni i taingot be ma hata ni Tuhanta on di parngoluanta siganup ari, songon i ma na boi hupasahat songon bohal ni ngolunta be, di dia pe hita maringanan, jala aha na taula, Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Songon i ma hata sian ahu ianakhonmuna, huhut mardongan mauliate sian nasa ias dohot unduk ni rohanami. Mauliate. Horas, horas, horas. Horas. Luar biasa. Oke, yang acara selanjutnya adalah review dari juri kami, ya. Oh, masih menulis ya? Oke. Nah, adik-adik, gimana? Sudah selesai lomba? Plong dong pikirannya? Baik, Amang. Atau masih harap-harap cemas? Harap-harap cemas. Sudah bisa berkumpul ya, adik-adik sekolah minggu. Coba Rangga ke sini. Ayo, Rangga. Ayo, Rangga. Oke. Bisa dipoto, Abang. Oh, foto semua peserta. Ayo, maju ke depan. Ayo. Boleh. Maju ke depan. Sembari menunggu review dari Amang juri. Nah, gimana kalau mereka selesai berfoto atau sebelum berfoto, kita suruh aja mereka nyanyi? Iya. Boleh nggak ya? Boleh nggak? Oke, silakan. Ayo, ayo. Maju, maju sayang, ayo. Ayo, ayo. Maju, ayo. Ayo, ayo, ayo. Jangan malu-malu. Ayo, Rangga. Udahlah, nggak usah tegang kali lagi, udah selesainya. Ayo. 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 Oke. Ini jadi kenang-kenangan loh. Iya. Nanti bisa. Pernah loh aku jadi lomba pidato. Satu baris, dua baris, Ton. Lurusin. Lurus, lurus. Geser. Geser nih. Oke. Kayaknya karena ceweknya tiga, Abang Neo ke sana dah. Jadi cowok kiri kanan, iya nggak sih? Oke. Oke, Neo sini, Neo. Oke, nah, geser. Nah. Geser sini. Oke, ayo. Gini dulu. Bisa dipoto, Amang Inang. Gini, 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 gini. Oke. Sekali. Senyum. Senyum. Senyum, satu, dua, tiga. Oke. Gaya bebas. Sekarang gini, gini. Ayo, gini. Semangat. Neo, Neo. Oke. Oke, sekarang gini lagi, gini. Sekali lagi. Biar dicetak nanti besar-besar. Oke. Nah, sonari marende ma jo hamu. Aha ma endemuna? Apa lagu kalian? Apa? Bisa disawer, Amang Inang. Biar disawer orang tua. Boleh ya. Oke. Kalau pendeta sudah menyiapkan kayaknya. Oke, apa lagunya? Ayo, mau nyanyi apa? Sikola Minggu. Oke, biar disawer sama Paniroi. Oke, mic pegang. Oke, nah, satu perempuan. Satu perempuan. Ayo. Ayo. Tapi yang bilang, biar banyak suaranya. Ini mic-nya. Tes, ini. Tes, tes. Ini satu lagi mic-nya. Tunggu, sabar. Tes. Sikola Minggu HKBP, gok las ni roha do i. Ai huadahon hape ma i, Tuhan na metmet do. Sikola Minggu ingot ma i, na mangganti ni naposo i. Ano hami tu Jesus Tuhanta i. Sikola Minggu HKBP, gok las ni roha do i. Ai huadahon Tuhanta i, tu Jesus Tuhanta i. Sikola Minggu ingot ma i, pangganti ni naposo i. Ai huadahon Tuhanta i, tu Jesus Tuhanta i. Hatiku penuh nyanyian, hatiku penuh tarian, hatiku bernyanyi untuk Raja segala raja. Segala raja, raja, dialah Tuhan, Tuhan, namanya Yesus, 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 Yesus. Oh, dialah Raja. Aku anak Raja, engkau anak Raja, kita semua anak Raja. Aku anak Raja, engkau anak Raja, kita semua anak Raja. Haleluya, puji Tuhan, haleluya, puji Tuhan, haleluya, puji Tuhan, haleluya, haleluya, puji Tuhan, haleluya, puji Tuhan, haleluya, puji Tuhan, haleluya. Tingkong badannya besar, tapi aneh kakinya pendek. Lebih aneh binatang bebek, lehernya panjang, kakinya pendek. Kuasa. Haleluya. Tuhan Maha Kuasa. sesuatu yang berharga, yang mendukung untuk kepentingan sekolah. Songon na istimewa do ya, sadari on. Karena mereka memang anak yang luar biasa dan berkat mereka juga hari ini sangat luar biasa. Mauliate amang inang di sude partisipasimuna. Nah, saonari sahat ma partingkianta mambege songon review sian ketua dewan juri, sian amang dewan juri. Hupasahat hami ma partingkian tu halak amang, mauliate. Na uli amang. Langsung berangkat. Nanti Neon. Disimpan, ayo Rana, disimpan. Kasih ke Nona dulu, ayo. Nah, takutnya jatuh kan? Lumayan banyak loh. Horas ma di hita saluhutna. Horas amang. Horas buat anak-anak kami sekolah minggu. Horas amang. Mantap. Bagus-bagus tadi ya. Amang tadi sampai bingung mau bikin nilai berapa. Jadi nangkin tadi kan pas nyanyi kan disumbang ya. Jadi itu untuk keperluan seperti yang dibilang Neo tadi dari wilayah 4 itu ya. Itu untuk pelean besok sekolah minggu ya. Jangan dijajanin. Baik, amang. Kan tadi dia sendiri tadi yang ngomong kan? Anak sekolah minggu tadi sendiri yang ngomong. Jangan jajan. Kalau ada dikasih pelean, dikasih ke kantong pelean untuk kolekte, ya kan? Nah. Jadi molo au mamereng nangkining, tung godang, sangat bagus intonasi suara, cara pemakaian bahasa, tung godang situtu, sahat do nangkaning tu sundut dihatai disi. Au pe kami mengkel au, bah, sundut pa-15-hon ninna. Jadi, ya memang luar biasa ya. Memang ingkon tateraphon do tu angka ianakhonta i bahasa Batak, asa unang gabe punah bahasa Batakta i. Songon nangkaning umpasa i, manluga ma panluga, dilugahon ma solu bolon. I umpasa na jolo ma i. Alai nuaeng ala hakristenon nuaeng, ro nunga Tuhan Jesus, adong do tong umpasa na dumenggan sian i. Manluga ma panluga, manopinopi ma sahat tu sabulan. Asa hona antong hata ni Tuhan i dang i. Molo i nangkin, manluga ma panluga, mangalugahon solu bolon. Mangasi ma pardenggan basa, manumpak ma Amanta Mulajadi Nabolon. I do na sasintongna i. Alai asa hona tu hata ni Tuhan i, manluga ma panluga, manopinopi ma sahat tu sabulan. Mangasi ma Amanta pardenggan basa, mangaramoti ma Tuhan. I do tong. Nah, luar biasa ya. Jadi, molo hami mamereng, sangat luar biasa do pidato manang na himbauan ya, molo pidato himbauan, mandok hata asing muse, boi ma dirangkai berbagai macam kata-kata, baik umpasa, alai molo hami marpandapot, molo pidato, ya, tanpa umpasa pe sebenarna boi do, alana himbauan. Himbauan ya, bukan mandok hata. Tapi yang lebih penting, anak-anak sekolah minggu HKBP Cikarang Kota hebat. Yes, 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 mantap. Lanjutkan. Cuman hurangna na so dohot do parsidohot saluhutna. Songon nidok ni tong nangkaning pidato ni si Neo do tong i ate. Ndang parsidohot setiap wilayah. I ma tong hahuranganna i. Hape tutu taon hasadaon ni roha. Boha do hita laho mencapai hasadaon ni roha hape hita pe ndang boi rap marsidohot. Tarsongon i ma tong himbauanna nangkin na hutangkup hami. Jadi sian wilayah, na lima wilayah on, wilayah 1, wilayah 3, wilayah 4, wilayah 7, dohot wilayah 9, sangat luar biasa, sangat mengapresiasi sekali. Jadi tu angka anakkonnami, untuk anak-anak kami, lebih giatlah dalam belajar dan sekolah minggu dan seperti alana hamu do penerus ni gerejanta on, hamu do penerus ni sekolah minggu HKBP Cikarang Kota, kalianlah menjadi penerus kami sebagai natua-tua, sebagai orang tua kalian. Kalianlah yang menjadi penerus gereja ini. Jadi, tunjukkanlah bahwa saya adalah pioner-pioner untuk menjadi penerus HKBP Cikarang Kota. Itulah tanamkan di dalam hati dan kepribadian anak-anak kami semuanya. Terima kasih. Tepuk tangan untuk peserta yang. Terima kasih, Amang. Nah, selanjutnya kita dengarkan review dari Amang Pendeta Torang Simanjuntak. Kita sambut dengan tepuk tangannya. Iya, tepuk tangan ya kan? Horas. Horas. Beberapa ada di sini opat na naeng pasahatonnami, khususnya buat kelima anak-anak kami yang hebat. Ya, yang pertama itu, kami sangat bangga. Kami sangat senang karena ternyata kami nggak ragu akan bakalan ada generasi dari kami orang tua, masa yang akan datang kalian generasi terbaik untuk orang-orang Batak yang hebat dan huria kita, HKBP. Ya, sekali lagi tepuk tangan yang paling meriah dulu untuk kelima-limanya. Gitu. Ya. Kemudian yang kedua, kelima peserta ini punya keunggulan masing-masing. Sebagian ada yang unggul di isi materi. Itu materinya, muatan tahun kesehatian itu, hasadaon ni roha i, mantap. Itu. Ada yang keunggulan peserta lain di ekspresi. Dia tidak kaku, menyampaikannya dengan lugas dan bisa kontak mata dengan audiens atau penonton gitu. Itu terlihat ada yang unggul disi. Ada yang unggul juga karena dia bisa menghafal dan itu terlihat mengalir gitu. Jadi permintaan saya pribadi, boleh nggak orang ini juara satu semua? Iya kan? Jadi karena semua punya keunggulan masing-masing, tapi karena ini adalah perlombaan, jadi skorlah nanti yang menentukan. Ya kan? Jadi ini dinamika ini, ada yang 90 di sini, tapi dia ada yang 75 di sini gitu. Gitu ya. Jadi nanti ditotal nanti di ke kanan gitu. Dan kami pilih pun nanti kalkulator yang nggak habis baterai, gitu ya, supaya nggak salah penilaian. Itu nanti kami akan gabung penilaiannya. Karena kalau dilihat dari keunggulan, masing-masing kalian punya potensi. Ada yang di ekspresi, ada yang di isi, dan ada di dalam penyampaian dan apa, kontak dengan peserta atau penonton gitu. Itu luar biasa dari kalian. Jadi itu sulit bagi kami untuk menilai, biarlah nanti skor yang menentukan. Gitu ya. Nah, yang ketiga, logat bahasa Batak semuanya sudah bagus, ya Mang ya. Logatnya sudah bagus karena kami yakin ini sudah banyak latihan gitu. Awalnya kali kalian dipilih di wilayah, "Ah, aku? Emang nggak salah?" Gitu kali ya. "Ah, kenapa aku?" Atau mungkin ada beberapa wilayah mungkin yang udah berganti nih personil. Ya kan? Ndang i hian, toe ma diganti ma muse on, diganti. Jadi semakin kalian bisa diyakinkan, kalian bisa menampilkan yang terbaik. Karena terlihat dari logat bahasa Batak yang sudah kalian tunjukkan tadi, semuanya sudah bagus bahasa Bataknya. Gitu ya, hebat kalian. Nah, yang keempat, harapan-harapan kita untuk generasi mereka ini adalah songon endenta, semboyan dari sekolah minggu, sikola minggu ingot ma i, ho do pangganti ni naposo i, gitu ya. Jadi harus kalian ingat bahwa kalianlah harapan kami, kalianlah penerus gereja kita HKBP, dan harapan kami semua kalian tetap mempertahankan bahasa Batak, budaya kita yang sangat kita cintai ini. Terima kasih buat para koordinator, terlihat dari tepuk tangan kalian tadi, nggak sia-sia semuanya perjuangan. Ya kan? Nah, mengajari di wilayah, yang memberi motivasi, yang mengingatkan, dan semuanya itu tidak lepas dari semua tanggung jawab dan perjuangan dari orang tua, ya, orang tua dan tim yang mensukseskan personil kita. Jadi terima kasih buat semuanya. Itulah arahan yang bisa kami sampaikan. Penilaian sudah ada ini di tangan, tinggal nanti ditotal dan akan dibacakan penilaiannya nanti di tanggal 24 April dalam pesta puncak kita, parheheon sekolah minggu HKBP. Tapi gini, tapi juara satunya nanti 2 minggu sebelum tanggal 24, nanti kami bisikkan, ada telepon khusus dari unknown, dari nomor yang tak dikenal, nanti akan ada telepon gitu. Halo, selamat, Anda adalah pemenang juara 1 lomba pidato bahasa Batak. Anda akan menampilkan kembali pidato yang sudah diperlombakan pada tanggal 24 April nanti gitu. Tapi khusus untuk juara 1. Juara 2 dan sampai juara 5 masih misterius. Gitu. Ya kan? Karena nanti dia nggak ada persiapan dah bah, kalau tanggal 24 dibacakan. Nah, itulah konsep dari kami. 24 April itu pesta puncak, 2 minggu sebelum ada telepon dari unknown number, ya, untuk kalian bisa mempersiapkan diri, karena nanti ini kan dikit nih orang tua, tapi di pesta puncak nanti kalian harus tampil lagi di semua jemaat, semua orang tua mendengarkan gitu. Ada dua kali ibadah, tampil pagi, tampil siang. Untung aja nggak ada ibadah sore. Tiga kali kalian tampil. Ya, sangkin kita bangganya gitu loh. Mau menampilkan juara satunya yang terbaik. Siapakah di antara kalian berlima itu? Berdoalah supaya total nilai yang tertinggi lah nanti. Udah langsung berdoa si Neo sekarang. Ya, jadi siapapun nanti yang menjadi juara pertama sampai kelima, ini nggak masalah lah. Yang penting kalian udah juara semua, ya kan? Iya, dapat apresiasi dari gereja. Terima kasih amang inang semua. Terima kasih guru sekolah minggu udah berletih mengerjakan ini semuanya ya. Dan sampai jumpa untuk perlombaan berikutnya. Besok ada CCA dan minggu depan masih banyak lomba-lomba yang lain. Oh iya, mentes ketuanya aku, ingat nggak gitu. Ternyata ingat ya, lomba buku ende buat besok. Tuhan memberkati. Horas! Horas! Terima kasih buat semua amang inang, pendeta, sintua yang sudah hadir di sini. Terima kasih juga buat adik-adik kami. Nah, sampailah kita di penghujung acara lomba pidato bahasa Batak kita. Kami undang semua kita untuk bangkit berdiri. Kita akan menyanyikan lagu Horas Sikola Minggu yang akan diikuti nanti doa penutup oleh amang pendeta kami. Tapi jangan langsung pulang, karena ada snack. Yeay! Khusus untuk anak sekolah minggu. Khusus untuk sekolah minggu. Nah, tua-tua kami, silahkan nanti di rumah makannya. Mainkan musiknya, Mang. Dagingku na metmet pelehononku ma, laho pasangap Tuhan Debata. Horas Sikola Minggu HKBP di riak portibi on. Horas Sikola Minggu HKBP, otak di portibi on. Tuhan, sai pasupasu ma ianakhonmon, Sikola Minggu HKBP. Sahali nai. Tanganku na metmet pelehononku ma, manomba Ho Tuhan Jesus Kristus. Dagingku na metmet pelehononku ma, laho pasangap Tuhan Debata. Patanganna. Sikola Minggu HKBP di liat portibi on. Horas Sikola Minggu HKBP, panondang di portibi on. Tuhan, sai pasupasu ma ianakhonmon, Sikola Minggu HKBP. Minggu HKBP. Horas, silahkan duduk, Amang Inang. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Mandok mauliate hami, ala boi di bagasan las ni roha na singkop di botari on, di acara parheheon Sikola Minggu, perlombaan pidato marhata Batak. Ale Tuhan, nunga mardalan dohot denggan sude angka ulaonnami di botari on, jala tung mansai las rohanami, boi mamereng sude na pinatolhas ni angka ianakhonnami, gabe marsangap ma Ho Tuhan, jala boi gabe sosososo tu angka donganna Sikola Minggu, suang songon i nang tu hami angka natorasna. Ale Tuhan, mauliate ma, dilehon Ho habisuhon tu sude ianakhonnami on, boi denggan dipatupa nasida di acara perlombaan on. Alani Tuhan, tontuhononnami ma na terbaik sian nasida na lima. Jala mangido hami ale Tuhan, lehon ma dame na sumurung na sian Ho tu roha nasida. Tung songon dia pe annon hasil sian tim juri, boi marhademahon nasida manjangkon saluhutna di bagasan las ni roha. Suang songon i nang sude hami natoras, ruas na mandohoti perlombaan tingki on. Ramoti ma hami Tuhan, jala lehon ma sonang ni roha di hami na sian Ho i. Ale Tuhan, mauliate ma. Naeng mulak ma hami sian bagas jorom on, mandapothon bagasnami be. Asi ma roham Tuhan, iringiring ma hami di pardalanan, asa tung boi hami sahat di bagasnami, pajumpang dohot keluarga, di bagasan hahipason, mamboan pasupasu na sian Ho. Tuhan, huingot hami ma ianakhonnami Stefano, nuaeng dirawat di rumah sakit RSCM, ala na masa parmaraan di nasida di ari naung salpu. Di bagasan pemulihan on pe ale Tuhan, tung asi ma roham. Mian ma Ho ale Tondi Porbadia di bagasan rohana, asa boi margogo, jala tongtong boi marpanghirimon di bagasan Ho. Mauliate ma Tuhan, marsangap ma Ho di ngolunami. Marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma, na mandongani hamu saluhutna. Amen. Horas ma di hita.